hunn ech dat mam Holzfäller gemaach. Mee ech brauch méi Suen, wann ech eppes baue wëll, fir dat si och zefridde sinn, fir dat se bëmpelen. An ech brauch eng Minn. Wann eng Minn hei iergendwou mëtten an der Stad, maache mer eng Industriezon. Een, zwee, dräi. Nee, dat ass net grad positiv. Obwuel, ech mierken hei Gold an Eisen. 2 an engem. Ech wëll. Gib. Nee, d'Strooss soll geet ausfueren. Nee, sou. Deen, ja, dee grénge Pfeil do, dat weist wou där d'Strooss hibaue wollt, sollt a wollt, wann der eng eng Connection zu der Strooss huelen wëllt, wëllt hunn. Sou. Jo, ech weess, ech stotteren nach e bëssi, ech sinn nach net sécher vu menger Saach. Ech sinn och éierlech an ech probéieren mäi Bescht haut fir déi éischt Kéier. Ech probéieren eng 20 Minutten Folg ze maachen, dat heescht ech muss mech e bëssi bewennen fir ze weisen dat ech och eppes ka maachen, fir dat et net langweileg gëtt. Sou, maache mer nach en Haus dohinner, dann kënne se sech dohinner leeë goen an direkt beim Plëmmen. Sou, 4 Einwohner sinn, Einwanderer sinn eingetroffen, dat heescht 4 Einwohner méi. Dann hunn ech 2000 Güter importéiert. Sue verléieren a Plaz, ne? An jo, ech hunn awer Hilfsgelder kritt vun der USA an vun der UdSSR, kommunistescher Partei. Sou, wat kann ech nach maachen? Empfohlen Restaurant, deet mer leed, ech maachen dat léiwer net. Well esou vill Suen hunn ech net an ech muss meng Wirtschaft awer eropbréngen. Lo gi mer erëm heihinner. Salz. Hu mer Salz hei an der Géigend? Jo, mir hu Salz. Ganz do awen. Nee, ass vill ze wäit. Dauert e bëssi laang, bis se dat gebaut hunn an, an, an. Ech mengen, ech maachen nach eng Minn. Wa mer schonn hei. Sou, ech maachen dat, wat ech net sou gären hunn, an dat ass wierklech eng Minn mëtten an der Stad. Dat hëlt mär vill Bauplaz, fir spéiderhi méi grouss Saachen ze bauen, respektiv méi schéin Saachen ze bauen an patipapopapa. Mee op d'mannst meng Wirtschaft geet herno erop, wat mer och e bëssi am Moment éischter virrangeg misst sinn, ne, dat mir hei gutt Entwécklungen maachen. Sou, deen ass gebaut. Ah, direkt Leit schonn eran, hëpp, Miete bezuelen an esou e bëssi méi Suen kréien. Oh, mir hunn Iessen. Mmh, oh, schön. Sou, ah, d'Mais, déi wiisst och richteg gutt. Ech kucken och elo mol bei de Farmen. Bananas, kënne mer Bananas hei upflanzen? Ah, se do uewen do, ne? Vill ze wäit. Papaya. Och do uewen. Ananas, jo, hei direkt bei der Ruin. Kaffi, eng gutt Tass Kaffi, ja. Komm, ech maachen e bëssi méi den Duerf bauerméisseg am Ufank. Da baue ech och zwou Farmen dohinner vun Kaffi. Kaffi bréngt eigentlech vill, well dat eng Exportware un sech ass, nëmmen eng Exportware. Tabak, uh, ich liebe das, och Exportwaren. Jo, ech leeën e bëssi sou, jo, quer duerch d'Landschaft. Wat een och mierkt, hei ass grad esou eng Stell wou ofgebaut gëtt, dat heescht dohinner ginn meng Minenarbeiter dann schaffen. An jo, wéi gesot, giel ass Gold. Hunn ech schonn e Feeler gemaach? Déi doten däerf net dohinner. Abbroch. Ach, déi ginn eens, déi bauen souwisou of. Also wäert goen, klappt schonn. Sou, jo, giel ass Gold an dat brongt oder rout ass Eisen. Ah, scho fir déi Einwohner méi. Ah jo, Industrie, dat gëtt et och. Kann ech méi spéiderhin eréischt maachen, well d'Suen knapp sinn éischtens an ech muss mir de Bauplan kafen fir 1.000. Dat ass, dat si Suen, déi ech am Moment esou net grad hunn. Bon, wat ech muss och soen ass, du kanns an de Minus goen. Du kanns an de Minus goen, ah mir kréie Suen, du kanns an de Minus goen an, jo. Kanns de nëmme bis 10, minus 10.000 an dann kanns de näischt méi maachen. Da muss de waarden, bis déi Suen erëm erakommen. Mee am Moment ass meng Wirtschaft nach net esou solid, dat ech soen, gi mer am Minus, dat klappt schonn. Nee, nee, ech waarden nach e bëssen. E bëssi Gedold opbréngen geet schonn. Do ass eng Farm. An do sinn och meng Arbeiter schonn, zwee Steck. Bon, wat ech misst och maachen, ass zwar eigentlech en zweeten Baubüro, well ech spillen ëmmer mat zwee Baubüros, well dat geet dann e bëssi méi schnell. An wat och nach wichteg ass, ass en zweeten Parkhaus. Ech spillen ëmmer mat deenen zwee direkt am Ufank souzesoen en plus. Well soss mussen d'Leit, wa se do schaffen, bei der Farm bis erof bei den Parkhaus fir heem ze goen. Dat ass eng Logik déi am Spill dran ass an ech verstinn se net wierklech, mee ok. A firwat en zweeten Baubüro? Et muss gebaut ginn an iergendwann bass de amgaangen esou vill ze bauen, dass de net weess wat Ich man. wollte Ihnen einige Aufstellungen zeigen, Presidente, aber unterwegs haben mich Diebe überfallen. Wenn nicht mal unsere Tabellen sicher sind, haben wir ein Problem. Wir müssen etwas für die Sicherheit tun. Bauen Sie eine Polizeiwache und stellen Sie die Ordnung wieder her. Okay, meng Kriminalitéit ass extrem héich anscheinend. Ja, ech hu Sue kritt. Oh, ech hu rëm 10.000. Okay. Gi mer a Bildung eran, well ech denk mer, Kriminalitéit geet Souwisou nëmme erof wanns de gebildet Leit hues. Sou, maache mer mol Grondprinzip eng Grondschul. Da kënnen schéin d'Kanner de ganzen Dag do spillen a léieren an ginn e bëssi besser, schaffe besser, baue besser, maache méi Suen, ech kann erëm bauen an hänkt alles mateneen zesummen. Eng Ketten eben. Sou, déi sinn och schonn amgaangen ze schaffen. Aha. Jo, Farmen sinn alleguerten do. Déi doten dauert nach e bëssen. Déi doten ass och nach net fäerdeg. Wou sidd där grad drun? Bestëmmt hei amgaangen e bësse schaffen. Nee, och net. Bon, maache mer en zweeten Baubüro. Deen kritt Prioritéit fir ze bauen. Sou, wat huele ech mir elo? Do ass Ueleg an do ass Ueleg. Dat heescht, ech kéint och nach Ueleg Raffinerie maachen an domadder Sue maachen. Bon, da brauch ech och nach en Haus heihinner, fir dat se net ze wäit mussen trëppelen fir heem. Well dat doten sinn Hütten an Hütten, déi sinn net gutt. Also Wohnungsqualitéit ass 10, dat ass vill ze schlecht fannen ech, an déi ginn méi schnell krank. Wiederum ass Wohnqualitéit 38 vun engem Miethaus och net grad dat idealst, wanns de wiederum esou en Eenzelhaus kucks, 70, da sinn se ëmmer méi frou déi Awunner. Mee bon, mir sinn nach am Ufank, jo ech hunn 3 Einwohner déi gestuerwe sinn vun lescht Joers op elo. Sou, Container ass nach net do. Ok, ech hunn 8.000 Dollar un Ware. Oh, do ass grad mäin Schëffi. Sou, da kucke mer eis dat och eng Kéier un, wann iergendeen giff schaffe kommen. Ok, do ass wierklech keen schaffe. Ah, do ass een. Deen hëlt elo déi Wuer a geet se an de Lager droen an ech kréie Suen dowéinst. Wat och ëmmer. Ok. Verstinn ech och net firwat an Lager an da kréien ech Suen, mee In bon. diesem wichtigen Gebäude gibt es keine Lkw-Fahrer, Presidente. Wenn Uh. wir die Löhne erhöhen, könnten wir neue Arbeitskräfte anlocken. Ok, ech brauch LKW-Fahrer, soss geet mei meng Wuer net fort. Sou, do ass den LKW-Dingens. Ah, ok, et sinn der awer 3 Stéck dran. Dat ass scho net sou schlecht. Oh, ech muss onbedéngt eppes maachen fir meng Leit. Well ech mengen déi krepéieren am Moment sou krass. Jo ech man d'Klinik ëmmer mëtten an der Stad. Fir mech ass dat doten Beräich Stad ne, Zentrum, well d'Villa och hei niewendrun ass sou. An déi kommen dann dohinner an déi gi bei den Här Dokter an den Här Dokter fleegt se dann. Jo hei ass keng leider keng Strooss am Moment. Ech hunn se wierklech e bëssi an der Pampa gemaach. Mee dat war net néideg. Ech spillen ëmmer mam Quadratensystem, nennen ech dat mol esou. Quadratensystem, dat heescht ech maachen ni ronn Stroossen, ausser ech si wierklech gezwongen. Well ech fannen um Quadratensystem kanns de vill méi strukturéiert spillen an méchs manner Schäiss. Sou, meng éischt 20 Minutten sinn scho bal fäerdeg. Ech wollt Merci soen dat der nogelauschtert hutt an iech dann fir déi nächst Folg empfehlen bei mer ze bleiwen ne. Ja penultimo, bass fäerdeg, esou ënnerbriech mech net. Esou, ech hoffen et huet iech gefall déi éischt Folg esou an ech hoffen där kuckt nach eng Kéier déi nächst Folg. Ech maachen nämlech déi dot Missioun ganz fäerdeg an dann hoffe ech dat der eppes geléiert hutt, nenne mer et esou. Ok, villmools Merci an bis gläich.